Baduta isi target pensi success pote lake isi ning arong pi-an lapen ne life along the first time lo. Isi ka target lapen nangchun pit chelo si first time ne life along. 1K subscriber lapen 1000 watch time pleng te ne isi giveaway pi, bonsita 1K subscriber bai pleng chelo. But bonsita watch time mang pleng pilang si. Giveaway bang pi thite po, bonsita isi cake bang non order nangpo lapen cake bang ingthanpo. Hello everyone and welcome back to my YouTube channel Sunil Vlogs. So, si pini bang ning arong pi-an lo. 1K subscriber pleng chelo pini an ke 3 months running pen non 1K subscriber pleng chelo lapen ning arong pi-an happy pik lo. Lapen ning arong thu mane express le khit lo yo. Pan lapen lake neli chepado ajoine lapen nanglitum nang support ajoine lo lake. So pan 1K subscriber pleng lo. Lapen pan si support lo lapen neli ta pan si videos bonai pon-i aphan si mane try ponpo lapen bor-i ponpo. O lapen pini 1K subscriber kepleng ahut neli isi chak do mane 1K subscriber pleng ahut pini isi cake order ri pu lasi non dap, non 8 o'clock lo, 8 AM lo lasi non jengkha dampo, jengkha cake order dampo. Lasi kecheng pen jut anang lam ande pini vlog bai pulo. Ning arong pi-an lapen jirpo dak vangpo pu nai hom pu si jengkha non palepo. Lasi dak jengkha non si cake order pen non si dak ave pote Kheroni dam nangkokpo. Lasi kecheng pen jut anang lam ande. Happy pi-an ning arong pi-an lo towe si 1K subscriber pleng 8 baji apor, 8 PM apor si 1K subscriber pleng bonta towe ke ajo mati. Amat so bang kethang klem khedalo ning cheparong cholo lapen jirpo atum ta mane ning nang arong pi-an lo. 1K subscriber nangpleng dun lapen jirpo atum ta fully support do nephan eri. Lapen nang, lapen neli han pulo. Nangli than ta matha ne kam klem o, lapen nang duty cheklem o pu ne, no, ne duty cheklem o lapen aso ne duty cheklem lapen public support ajoine neli non 1K subscriber pleng chelo lapen 1K subscriber pleng lake just isi pudana pute lake than ta ri lang. Bonsita ne ning karong dam abang lapulo mane 1K subscriber kepleng lapen pilo puli ho. 1 subscriber kepleng isi target do 1K subscriber pleng te neli ta ake an dunlo pu laso ning chethe, lapen kachepaduk ajoine lapen pilo puli ho. 1K subscriber pleng aphan ne pan suse ko-an kabor-i ko-an arni ne pen kabor-i lapen non nangli picture lo lapen ning arong pi-an lo. Lapen pini si cake order po lapen si evening si longlo po pini mas celebrate po gorom gorom. Jongsi un-e pote pini bang dojai po pina bang lo. Lasi non jengkha dampo, jengkha do pu dak isi a-place do, lasi dak dampo si cake order pen si pini mat along pote. Pini masi gorom gorom po dak masi ekdom celebrate po. Lapen si un-e pote penap lo. Lapen jirpo atum nang pulo, jat pen pini ke cake ingthan, bag si ingthan ne pen 1K subscriber kepleng laso cake cholong bag ne pusi pu. Lasi neli ta bor-i pan se lapen dak konil nangpo pini pen. Lapen pini jongsi un pote na pini mat ekdom mane nang bonai pini ta pusi pupo. Jongsi un-e pote jirpo atum ta pini cholong elo, penap lo cholong pu. 1K subscriber cake cho ingtung pelo pote. Penap cholong ko dei, penap ko dei pini. Chinglang non dei ho. Lapen non ne super bike paklangpo. La helo ne super bike lo, labang gari lo, TVS. Labang sabo problem hi si konte lo, lasi la helo pon pini ke ekdom. Jo. Oi. Jo. Seat karap pe jo, lalu kani pon po. BMW bhai, ne ta do jo. Pini ke lapen lo. Laso bike pilo pini ke. Jengkhan palepo, ekdom brum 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 po dei. 1K subscriber pen 1000 watch time pleng te ne isi giveaway pi, bonsita 1K subscriber bai pleng chelo. But bonsita watch time mang pleng pilang si. Giveaway bang pi thite po, bonsita isi cake bang non order nangpo lapen cake bang ingthanpo. Lapen isi do, baduta isi target pensi success pote lake isi ning arong pi-an lo lapen ne life along the first time lo. Isi ka target lapen nangchun pit chelo si first time ne life along. Lasi ning arong pi-an lo. Ne ka target pen nangchun pit chelo. Lapen pan se na, lapen ning arong pi lapen ne nanglitum aphan isi thank you dolo. Laso a 1K subscriber pleng along ke. Nanglitum ning nangpathedun. Lapen sa suppose non ne 1K subscriber pleng chelo. Lapen isi bai pulo lapen neli ta chepaduk pi-an lo. 3 months angbong 1K nang subscriber nangpleng pilo ke. Lake pudana mate lake isi ne ta ning. Mane pilo pu ho. Uch. Chepaduk ajoine lo, chepaduk pi-an lo neli ta. 1K subscriber pleng ne dei. Lapen neli chepaduk chore chok che si nanglitum ta nang support lo, fully support lo. Lasi cherok pi-an lo nanglitum anta. Si non jengkha ta litu pe, petrol pasan lo. Chinglang lo dei. Finally, jengkha tanglelo lapen pini ke Wednesday mati dei si arleng ong chelo pini ke. Traffic hoi bon jo. Pini ke bojar mati dei ama arleng ko chelo sabo. Bang lang ko ya. Arleng doi pini ke Wednesday. Jirpo na phone call lapen jirpo bang nangli bon mek yang lok lang si, ne arjum bon non tebok lo lelo. Lasi. Open mai mati amat thoder ra bon la, mek kove jangder bon. Mo bang velo pia la si non invet arjumpo. Kele phola lo place ta ya dokan ta. Ala hello hala gari pop rong ya. Ala hello dokan ta. Asi ake masi bonai ne bonai ne labangso lo. Dokan mai khuli yo. Ake masi bonai ne bonai ne lang lo. Bonai ne pote khuni dam po pini jat nu. Asi dan nang lang de, dak dam punon. Dokan ma si son le. Bang dun ne arjum pini. Malik ta yo. Malik ke beda. Kon ne namji. Dokan mai lalo yo. Malik masih ada lo yo. Inghong kadang kapo. Sabo inghong siapa deh? Arjumpo lak. La lo bon ta pini ke. Ladak pote da arjumpo. Abang beda mati da dokan along. Dokan along abang beda si dak laso hem along. La lo bon si dak arjumpo. Dei. Asi finally yo dak cake bonai tho lasi non mang la lo. Lapen ke lo yo. Place lo. Lahai lo yo. Apun apun tangko. Kam se. Yo lahai lo pota yo. Lasi de non cake order po lasi pini uni po si pu lasi. Jirpo atum excited lo bu, pini cholangpo. Pini cake cholangpo tho lasi, non order kangpo. Lapen mo evening penang apor te nangchingthumpo. Lasi pulang ya. Ako ke bang already pini thelo non pitong ne claim be chini lo. Lasi lo ya. Pura ekdom lo ya. আজি লাগিব? কেতিয়া মানে কিমান বাজিলৈকে হ'ব? সন্ধিয়া 3 পাব নেকি ইমান? Lasi pulo non order kangte mo 2, 3 o'clock lang po pu lasi pani chokchitpo. Lasi pini ke cholangpo lapen nang lang no dei. Lasi a cake bang the 500 pu lasi 500 pen maklangpo. Ke the pan dak the tho. Pan lo 500 ke. 500 laso tho, ne ke kg 600 ya la dei. Lasi half pote 600 lasi non ne bang pon bonai ko 500. Lapu ke kangthon lok le. Pura ekdom saman ase lapu ke. Yo. So lasi a cake bang order kan lo 500 lo lasi mo 2 baji lo mo pasi pu. Lasi pini bang pan lo lapen jo non pu bang bonai po bon yo. Bonai bom non pu bang. Ya lo yo. Pen first time lo ne son ma bang me pilang si arlo ajo pu pata yo. Bak lang pu. Ba pitong ne jogi chini lo son son ne la chini de la. Pu bang ajo bang ajo bisar lo yo. La lo yo, place lo. Si pini bye pan lo dei lapen choro panglo nanglitum ha neli channel along subscribe po dei lapen pan so se nang support non. Bye bye.